Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amsayna ala fitratil Islam wa kalimatul ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa makana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'il amin. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillah min kulli hal wa a'udzu billahi halin alinnar. Allahumma faqina fi nikmatan wa ta'wil. Allahumma alimna minhu ma jahiltu wa dzakirna minhu ma nasitu wa alimna fasihatan fil lisan wa baghalati fil kalam. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin wa ilmul ulama ilmu mufassirin wal muhaddisin wa ilmul ulama il amilin wal musannifil mukhlisin lahuddin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan thayyiban. Allahumma barik lana fi umrina, Allahumma barik lana fi rizqina, Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu anu dimuliakeun ku Allah, alhamdulillah di wengi ayeuna urang rutin dina ieu waktos nepangan masjid kanggo tholabul ilmi. Insyaallah kajian dina ieu waktos nyanak dina surat At-Taghabun ayat 14 dugi ka sumping waktos Isya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun 'azim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu syakurun halim. Alimul ghaibi wasyahadatil azizul hakim. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah sakitu nya. Bapak-bapak terus ngartos aja. Saya terus ngartos aja. Orang hartosannya mudah-mudahan ieu ayat nu diaos janten petunjuk kanggo urang sadaya. Terutami ieu ayat ngabahas tentang bagaimana kita mensikapi pasangan. Karena pasangan tuh Pak, pasangan suami siapa? Istri. Pasangan istri? Suami. Gaduh. Berarti ngawas ayat ieu teh kedah sesuai gitu jeung kebutuhan. Gaduh putra. Alhamdulillah.
bagaimana ayat yang secara khusus Allah Subhanahu wa taala memberikan arahan sikap kita terhadap pasangan, termasuk bagaimana sikap orang tua terhadap anak. Kenapa hal ini jadi bahasan? Karena memang kehidupan orang moal tebih tina urusan eta, Pak. Da eta mah bersentuhan tiap hari gitu. Maka urang sadayana mudah-mudahan rumah tangga dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Oke para putra anu janten amanah ti Allah, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan sifat-sifat anu soleh. Sehingga orang tua anu diamanahi teu capek teuing Bu lamun boga budak bager mah. Kan gitu. Da ari capek mah nya kahirupan Pak eta mah geus tong dianggap aneh. Jadi lamun mak nur capek teh hirup teh mung. Gitu. Pada KM capek teh. Osok ngalaman capek teh. Alhamdulillah itu. Ibu-ibu ngalaman capek teh. Kudu capek emang deh. Karena memang kehidupan ini pekerjaan, Pak. Yang namanya pekerjaan pasti berefek kepada lelah, capek gitu. Tapi urang niatan mudah-mudahan sadayana janten amal soleh. Geus mah capek teu jadi amal soleh rugi gitu. Hari kitu merenang capek jadi amal soleh Allah ridho, minimal urang engke di payuna Allah tiasa bertanggung jawab tina amal soleh anu diharapkan Allah ridho. Ieu mah capek geus maot mah bakal ditanya bakal heug teu eucreug. Kan itu bakal lebih repot gitu. Maka insyaallah dina ieu waktu mudah-mudahan Allah masihan arahan berdasarkan ayat anu tos dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi. Oke, janten panduan orang bagaimana mensikapi pasangan, mensikapi pala putra. Insyaallah ayat ieu salah satuna ngabahas hal eta gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, kami mohon perlindungan hanya kepadamu dari godaan syaitan yang tolanan. Bismillah, atas namamu ya Allah kami mengkaji surat At-Taghabun ayat 14 sampai ayat 18. Engkau yang Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ngalangkungan Jibril ka Kanjeng Nabi. Ku Kanjeng Nabi disampaikan kepada para sahabat, di antawis sahabat anu tugasna menulis wahyu. Salah sawiosna Zaid bin Sabit, termasuk Abu Hurairah itu adalah sekretaris pencatat wahyu. Alhamdulillah atas masukan Umar bin Khattab sepeninggal Rasul bahwa Al-Quran untuk disusun di zaman Khalifah Abu Bakar. Sepakat para sahabat menyusun wahyu sampai di masa Khalifah Utsman bin Affan itu diperbaiki susunannya sampailah alhamdulillah dugi ka urang. Teu kabayang Pak lamun ti payun teu ditulis. Kira-kira urang sadayana deuk mempelajari naon Pak. Maka hanya Allah eta wahyu Allah anu sebetulnya mah Al-Qur'an mah tidak berhuruf, tidak bersuara Pak. Kalaupun berhuruf karena ditulis. Kalaupun bersuara karena dibaca. Sekalipun tidak ditulis dan tidak dibaca, tetap Al-Quran itu ada, tidak hilang. Dan upami teu ditulis teu dibaca, Pak, kira-kira orang dapat informasi itu, mau gitu. Maka insya Allah salah sawiosna di surat At-Taghabun Allah nyarios kieu. Saur Allah,
Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang yang beriman. Ya nak harfun nida, seruan. Jadi ini Allah sengaja menyeru. Oke, kata ayyuha ada persoalan yang penting. Sehingga Allah sengaja menyeru karena ada persoalan yang amat sangat penting. Itulah kata ayyuha. Siapa yang disuruh oleh Allah? Nah, di sini jelas alladzina amanu, orang yang memiliki sifat keimanan. Berarti ayat ini secara khusus hanya untuk orang-orang yang di hatinya telah beriman. Alhamdulillah nu hadir sadayana nu beriman. Berarti simkuring teu salah maca. Karena ini ayat pesannya bagi orang yang beriman. Karena secara zahir kalimat jelas yang menyerunya Allah, yang diserunya alladzina amanu. Wahai sekalian orang yang beriman. Maka ketika kita orang yang beriman, segera ibu menyahut, aku ya Allah orang beriman, ada apa? Kira-kira seperti itu bagus tuh Bu? Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang yang beriman, abdi Gusti. Kira-kira bagus Pak gitu? Berarti kan orang respect terhadap seru. Siga ibu osok ngegeron budak teh. Hek budak teh cuek, kesel teh. Bapak osok nyalukan bojo. Hek bojona teh cuek, kesel teh Pak. Ada bisi Allah bikin kesel Pak. Allah menyeru kepada segenap orang yang maka orang yang beriman hatinya langsung sensitif. Oh iya aku ya Allah ada apa? Maka ibu upami maca ya ayyuhalladzina amanu, maka segera hati itu menyeru, seruan itu disambut. Aku ya Allah ada apa? Itu nantinya ada hubungan yang merasa dengan Allah itu dekat. Karena tidak ada zikir sebaik zikir adalah baca Quran. Zikir itu kan ingat kepada Allah. Ketika kita membaca Al-Quran sama dengan kita lagi ngobrol dengan siapa? Kan untungnya orang nanti pahamnya. Jika baca Quran hanya di pikiran teh jadi ibadah we dibacana. Padahal banyak pesan yang kalau kita ngerti memang kita butuhkan pesan itu. Sehingga ketika orang memahami Al-Quran, maka insya Allah dia akan dapat petunjuk di dalamnya. Kalau ngerti, upami teu ngerti Pak, kira-kira anger bingung? Anger bingung. Ibu jeung bapak dalam rumah tangga akur terus atau hiji waktu masuk aya beda salah paham? Sok aya salah paham Pak? Ibu osok rada salah paham? Bahkan terkadang sok jadi pasehannya. Osok jadi pasea Pak? Osok. Yang biasa nu sok ngelehan teh saha? Nu sok ngelehan teh bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, maka ini ayat ibu Pak nyeru ka urang nu beriman. Baik ya Allah, Engkau menyuruh kepada kami ada pesan apa? Begini, hai orang beriman. Inna min azwajikum. Sesungguhnya di antara pasangan kalian, wa auladikum, dan anak-anak kalian, aduan, ada potensi menjadi musuh. Lakum, bagi kalian hai orang beriman. Jelas deh Pak? Pesannya apa coba ini? Berarti Allah memberi sebuah warning, memberi sebuah peringatan. Hei orang beriman, sesungguhnya di antara pasangan kalian dan anak kalian ada potensi bisa jadi musuh lakum bagi kalian.
Kira-kira ayat ini potensi musuh itu betul gak ada apa di dalam berpasangan kita dalam rumah tangga? Ayat itu Pak, osok pipa saya. Ari musuh kira-kira akur atau pasaya? Potensinya kan berselisih paham, bahkan terjadi pertengkaran. Tapi di sini ada potensi. Artinya apa? Ternyata di balik kita memiliki pasangan, di balik kita mempunyai anak, ternyata tersimpan potensi akan bisa jadi musuh. Ada hari ini suami istri yang lagi bermusuhan? Ada enggak sekarang? Ayat tuh Pak. Mudah-mudahan ieu mah teu aya di dieu mah. Ngan kira-kira dalam kehidupan manusia ketika berumah tangga, ayeuna aya nu keur musuhan? Pasti aya Pak, mah mungkin ayat ieu disebut lamun teu aya kasusna. Pasti ada kasus. Aya ayeuna kolot keur bermusuhan jeung budak. Aya Pak. Berarti ayat ini benar gak? Lalu kita bertanya, baik ya Allah, kalaulah pasangan anak ada potensi untuk bisa jadi musuh, yang namanya bermusuhan itu tidak baik, alasan apapun. Kira-kira apa yang namanya bermusuhan? Halus goreng eta. Goreng lah. Sepakat goreng kan? Tapi ayat. Ayat. Bahkan ayeuna nu urang keur akur tetap menyimpan potensi. Ustaz, alhamdulillah abdi mah keur akur. Tapi bukan berarti tidak ada potensi. Satu saat bisa muncul tuh. Bener tuh Bang Nur? Ibu-ibu, bener tuh ayah itu? Ayahnya. Lalu ya Allah, bagaimana caranya agar potensi ini tidak muncul? Karena yang namanya bermusuhan tetap tidak baik, tidak nyaman, Pak, resah. Karena setiap orang ketika awal rumah tangga pernah tuh ibu berpikir ketika nikah dek pas saya niat abi rumah tangga tapi kayak nges rumah tangga dek pas saya aya nu kitu mah da asan teh komo da ari awal mah baheula teh kan ku bogoh asa teu kapikiran teh seakan-akan pasangan teh seorang makhluk anu sempurna. Leres teh Bu, kabareto keur mimiti bogoh menilai pasangan anu dipika bogoh aya kakurangan atau sempurna? Sempurna. Heuh baheula, ieu mah leuwih nyarioskeun ayeuna. Ieu mah baheula. Zaman mimiti urang naon. Seakan-akan tidak ada istri paling cantik kecuali pacarku kan gitu. Leres teh Ibu baheula disebut panggeulisna ku kabogoh. Hari ayeuna angarkeun teh. Tidak ada laki-laki yang paling ganteng kecuali pacarku. Baheula Pak. Ibu kitu keneh ayeuna. Asa serobahnya. Ya maka memandang pasangan itu harus objektif, jangan subjektif. Perasaan itu subjektif, Bu. Maka objektif saja bahwa yang kita nikahi itu adalah manusia, bukan malaikat. Tapi ari ku bogoh mah nya asa teu kapangi gorengna teh gitu. Da keur bobogohan mah tara. Nemongkeun goreng taranya. Keur bobogohan mah deuk hitut oge ditahan gitu. Tapi ayeuna ditahan atau dikeluarkeun. Aduh gitu. Ya maka jangan melihat pasangan kita seperti malaikat. Padahal pasangan kita apapun alasannya adalah ada ruang kelebihan tapi juga ada potensi kekurangan. Maka
Kita melihat manusia itu jangan subjektif. Dianggap malaikat anu teu pernah salah. Lihat saja dari sisi manusia. Bahwa manusia ada ruang lupa atau salah. Kullu insan khata' wa nisyan. Setiap manusia ada ruang dia lupa bahkan salah. Berarti pasangan orang ibu lamun salah, wajar gak sebagai manusia? Ngan ulah terus we jadi kurang ajar ka ditu nih. Ketika pasangan kita banyak kekurangan, wajar tuh Pak? Wajar. Tapi jangan kurang ajar gitu. Maka bagaimana ya Allah supaya potensi bermusuhan ini tidak muncul? Maka ada fa jawabnya, maka hebat Quran. Solusinya gimana ya Allah? Agar potensi itu tidak muncul. Ternyata Allah langsung jawab. Maka oleh sebab itu fahdharuhum. Nah, itu jawabannya Pak. Fa jawab dari kemungkinan. Supaya tidak terjadi suami bermusuhan dengan istri, orang tua dengan anak, maka bagaimana usaha kita supaya potensi ini tidak muncul? Maka Allah jawab, fahdharuhum, hendaklah kalian, hei suami, hei istri, hei orang tua, hei anak, perlakukan pasangan, perlakukan orang tua, perlakukan anak secara hati-hati. Kalau ngomong jangan asal ngomong. Salah weh nyarios Pak. Maklum nu ngaranna istri mah perasa kan. Urang teh niatna mah bener, ngan salah naon? Salah ucap. Timbulna ditanggap ku istri nu perasa dari jadi teu bener teh sehingga jadi we naon para reo jadi we bermusuhan. Pernah tuh ibu terjadi begitu? Berarti gara-gara naon? Gara-gara tidak hati-hati. Ibu pernah menyinggung suami? Sering. Berarti inilah pesan Allah, penting kita untuk bersikap bicara hati-hati Pak. Apalagi kepada wanita itu mangnuduh. Namun teu milih bahasa anu terbaik, geus bahaya teh. Matak aya kalana Pak tong jujur teuing mun nyarita teh. Tong jujur teuing. Bener. Kalaupun jujur pakai poles gitu. Pamajikan teh hideung, heug jujur. Inung maneh meuni hideung. Kira-kira ibu. Padahal faktana inung teh heug salaki nyebut inung maneh hideung. Bener atau salah eta? Da bener, tapi kadang ngeunah teh eta. Tuh, Pak. Kasinggung teh? Kasinggung. Maka itulah yang disebut fahdharum hati-hati. Kalaupun nyebut hideung kudu make pemanis. Ibu kamu itu hitam tapi manis yang membuat ayah tergila-gila. Kan enak kebangun. Rada enak ibu lamun ngadong kitu. Rada enak. Oh, bapak maneh oge. Goreng adat. Mama teh lieur, tapi sakumaha goreng adat. Tapi mama tetap setia untuk jadi istri tercinta papa maneh. Kan? Kasinggung teh eta suami mun kitu kan. Henteu, mimitina teh ngeunah ka dituna. Nah, ini yang dimaksud fahdharum itu hati dari apa? Dari perkataan. Apalagi persoalan yang kedua apa? Perbuatan. Apalagi hal ini. Maka seorang suami ya fungsikan dia sebagai suami. Tahu gak Pak kewajiban suami atas istri? Naon coba? Mang Nur? Ulah baroga salaki can alapal kene tapi kayu. Satu, memberi nafkah lahir dan batin. Tidak cukup lahiriah,
batiniah juga harus memberikan. Karena ada wanita secara nafkah ibu diberi yang terbaik, tapi batinnya diruksak. Lain gitu. Kira-kira nyaman teu? Henteu oge, Pak. Bahkan wanita, Pak, sepinter-pinternya wanita dalam ilmu agama tetap butuh dibimbing. Maka seorang laki-laki yang mempunyai istri pintar ilmu agama, tetap yang namanya wanita butuh dibimbing. Maka fungsi laki-laki itu membimbing. Abah ya da Ustad, pemajikan abi mah da rajin ngaji. Tetap sok sanaos rajin ngaos, tapi tetap perhatian suami butuh teu, Bu? Butuh teu kira-kira? Butuh, Pak. Bahkan semandiri-mandirinya seorang wanita tetap butuh disayangi dan dimanja. Terus tuh. Padahal mandiri, saya teteh. Mandi sorangan antara dimandi. Bahkan ketika bisa ngalah duit, nyalira, tapi tetap gak butuh diberi nafkah. Ada wanita, apalagi di zaman sekarang, pendapatannya lebih besar daripada ada teh nu kitu ayeuna. Hati-hati teh laki-laki yang pendapatan istri lebih besar daripada suami. Kenapa? Lamun teu soleh teuing teh istrinya bakal minculak cek orang Sunda. Kalau pendapatan istri lebih besar daripada, maka lalaki teh kudu pinter ngalah duit. Kalaulah istrinya ngebantu bekerja dapat uang, tapi tetap suaminya jauh harus lebih besar. Kalaupun memang faktanya istrinya lebih pandai cari uang, tapi jangan menunjukkan sikap laki-laki yang membuat istrinya dengan mudahnya datang ke KUA, ke pengadilan minta cerai. Banyak kasus ayeuna tuh, Pak. Banyak kasus sekarang, Pak. Suaminya nganggur, Pak. Pagian udud jeung ngopi. Pamajikanana ka pabrik. 1 tahun 2 tahun masih kena naon? Sabar. Tapi geus 5 tahun kira-kira apa yang terjadi, Pak? Naon boga salakikeun ngariweuhkeun wae. Aya duit tara, ukur mentaan duit, udud ngarokok, mantuan tara, mere perhatian teu. Kira-kira, Pak, potensi istri minta cerai aya teu? Nah, ini musuh. Bisa terjadi. Maka laki-laki memang kudu rada nyaan ngalah duit teh. Ngabeh teu terancam, Pak. Bener. Coba simkuring naros ka ibu-ibu. Ibu seneng enggak kalau laki-laki banyak duit? Jujur. Stupa dengekeun. Nah, orang tes ibu-ibu. Karena wanita itu tidak bisa dipungkiri materialistis. Betul, Bu? Sok orang taros, Pak, ieu mah. Aya laki-laki ganteng, kasep, Bu. Tapi eueuh duitan. Nu hiji deui teu pati ganteng, biasa-biasa, duitna loba, milih mana? Milih nu mana? Milih nu biasa loba. Bener teh, Bu? Kadengikeun. Imang geus beungeut pas-pasan. Duit eueuh, dia terancam. Maka betapa hebatnya seorang wanita. Dia setia kepada seorang laki-laki, udah tidak ganteng, duitnya tepati loba, tapi setia. Itu wanita yang hebat tuh. Mangih nu kitu kukut, mengur kukut nu kitu bagus. Kenapa? Karena ujian terberat bagi wanita tuh itu. Harus setia kepada suami anu beungeutna tepati kasep. Duitna tepati loba, adatna goreng. Kira-kira ibu untuk setia gampang atau susah tah? Berat. Sehingga potensi bisa jadi musuh muncul gak? Kira-kira peluangnya besar gak? Besar tuh. Karena memang begitu, Pak. Tidak bisa dipungkiri.
Tapi kalau ada wanita dia terima apapun adanya suami, wah itu luar biasa. Wanita yang solehah tuh Pak. Ngeslah nu kitu maka surga teh. Kenapa? Karena itu tidak mudah. Wanita bertahan suami yang model begitu. Maka simkuring tidak lantas menyalahkan wanita yang minta cerai Pak. Rata-rata kasusnya begitu. Bingung simkuring ngahukumanana karena nggak bisa dipungkiri. Ya syukur. Tapi masih leheng, duitnya peti loba. Tapi masih sayang istri. Henteu pika sebeleun pamajikan gitu. Ima geus duit adatna goreng gitu. Pagawean di pos rona. Kira-kira wanita yang seperti apa harus bisa setia Pak? Berat tuh ibu kalau begitu. Berat. Tapi apa ujian bagi laki yang tadi berat? Nah, kebalikan. Laki-laki itu senang perempuan yang cantik. Betul Pak? Jujur Pak lah menjadi ayah pemajikan. Masa betul naon atuh. Kira-kira akur teh kecenderungan ibu-ibu harus pahamnya. Kecenderungan semua laki-laki itu seneng wanita cantik. Ras teh. Mang Nur bener teh. Badai KM sarua teh jeung kuring. Urang dengan fakta sok faktana Pak. Lamun di jalan nya jeung istri gak anu geulis kira-kira direrete ku urang. Apaan eta gigireun saha pamajikan? Maka betapa hebatnya seorang laki-laki yang udah ganteng, duitnya banyak. Pasti akibat ganteng, duitnya banyak, alaknya bagus, banyak wanita yang suka. Tapi dia bertahan kepada satu istri, anu beungeutna teu pati alus, goreng adat. Tapi tetap setia kepada satu istri. Hebat teh lalaki nu kitu. Ibu hebat teh lalaki nu kitu. Hebat, udah ganteng, duitnya banyak, anaknya bagus, punya istri tidak terlalu cantik, goreng adat, tapi dia setia. Hebat tuh eta. Asal lebih hebat ketimbang Nabi Adamnya. Kenapa? Pengaruh laki-laki ganteng, banyak uang, apalagi anak bagus, banyak wanita yang suka Bu. Mantak lamun ibu boga salah kitu kasep teuing duit teh peuting loba teh aman teh Bu. Moal direbut batur. Itu dari sisi penilaian simkuring Bu. Dan memang faktanya begitu. Itulah sebut banyak potensi-potensi yang akan memunculkan permusuhan. Maka tidak ada jawaban kata Allah, fahdaruhum, hendaklah kalian hati-hati cara bersikap. Maka disinilah agama butuh Pak. Mata kade rumah tangga teh kudu nganggo Bapak ibu urang ayeuna bertah rumah tangga sebetulnya mah dalam mundek jujur dan geus teu bogoh geus eueuh ayeuna mah. Terus teh ibu bogoh keneh ka salaki atawa nyaah. Bapak-bapak ayeuna bogoh keneh ka pamajikan atawa nyaah. Pak Haji nyaah atau bogoh? Nyaah. Lamun bogoh timbulna tina resep. Itu bogoh. Berarti lamun bogoh mah tina anu pikarasa gitu. Tapi lamun nyaah timbulna tina watir. Sok ari nyaah tina naon ibu munculna? Tina watir kan? Berarti pasangan urang teh tos mengkhawatir. Lamun teh dipikeun nyaah ku urang teh usaha. Da batur ge geus aremungeun. Matak aya bahasa kolot geus da rumah tangga komo geus boga incu tinggal silih pika. Memang itu. Tidak ada jalan. Ya itulah agama. Agama itu mengajarkan kasih apalagi ke istri sendiri yang telah memberikan anak Pak. Kekurangan pasti dan manusia moal anger. Nafsu lalaki resep kanu geulis dan moal bisa bertahan pembajak urang geulis terus. Ada gonta ganti lain solusi masalah.
Maka disinilah agama ngajarkeun kasih tanpa harus melihat pasangan orang berubah atau tidak berubah dari sisi fisik, pasti berubah. Tapi setidaknya kita bertahan karena ini adalah syariat ibadah yang disebut pertikahan. Maka tetap ujung-ujungnya agama Bu yang akan menyelesaikan persoalan. Potensi bermusuhan insya Allah bakal ditekan ketika orang sadar bahwa rumah tangga ini syariat. Maka tadi hal-hal berhubungan dengan potensi bermusuhan mulai kita harus hati-hati. Jangan mengikuti hawa nafsu. Dan jelas ibunya suami beki kolot, beki jagjag atau beki rempok. Beki pintar, beki bodoh. Kematang ibu tong obat yang dituntut duitnya ceng walatir. Ya supaya alhamdulillah hidup sederhana itu jauh lebih membahagiakan. Sami Pak urangnya tong menuntut istri teh secantik anak perawan. Anger komong geus boga budak tilu ka dieu mah duh. Lamun dina kendaraan mah geus turun mesin. Kan gitu. Nah inilah maka perlu bahwa apapun yang kita jalankan harus agamalah yang membawa itu. Ustadz, terjadi pemusuhan kerpasea kumaha. Bisa saja terjadi. Tadi hati-hati agar potensi bermusuhan tidak ternyata terjadi Pak. Para saya suami istri teu akur. Kolot jeung budak teu akur. Maka kata Allah wa in ta'fu. Ini ketika terjadi bermusuhan, baik pasangan, orang tua dengan anak, atau dengan keluarga, maka solusi kata Allah, wa in ta'fu, jika engkau memaafkan. Jadi kalau telah terjadi bermusuhan, maka jangan dipertahankan bermusuhan Bu. Bahkan dalam hadis itu dibolehkan, bukan dibolehkan Pak, tidak boleh kalau bertengkar lebih dari 3 hari. Jadi Mang Nur lamun deuk pasea 3 poe we nya. Lamun tapi ulah ku gawenya. Gitu. Wa in ta'fu. Nah ini bagaimana cara menyelesaikan permusuhan? Maka kedepankan untuk saling memaafkan. Nah ini penting Pak. Tapi udah Ustadz roream ngahampura, nyeri hati. Nah ini kira-kira mudah gak memaafkan ketika masih ada egois? Maka gak mungkin orang bisa memaafkan pasangan atau orang tua kepada anak atau anak ke orang tua atau dengan saudara kalau sifat egonya masih dimiliki. Maka apapun alasannya, apapun persoalannya, yang namanya permusuhan tetap jelek. Bahkan akibat rumah tangga bermusuhan, apa yang terjadi? Allah menutup berkah dari langit. Maka orang rumah tangga, kalau bapak saya, tolong berpikir bahwa rumah tangganya bakal barokah. Justru bertengkar, bermusuhan inilah yang menutupi keberkahan turun dari langit. Bagaimana membukakan pintu berkah dari langit? Udah wa in ta'fu, jika kalian saling memaafkan. Kan tidak mungkin bisa saling memaafkan kecuali neken ego. Maka buang ego Pak. Ego kolot kelaanan Ustad kudu ngahampura budak. Ego lain eta. Ego Pak. Bagaimana caranya? Udah, apapun persoalan anak adalah anak. Siapapun orang tua harus bijaksana. Maka memaafkan jauh lebih baik daripada budak cilaka. Seorang suami daripada ego lebih baik mengalah demi kebaikan rumah tangga daripada mempertahankan keegoan. Istri sama, daripada rumah tangga hancur lebih baik saling Bagaimana caranya? Tekan ego. Maka baru akan muncul untuk saling memaafkan. Maka penting ketika muncul bermusuhan,
jangan dibiarkan berlarut-larut sampai Allah tutup keberkahan dari langit, kecuali ketika kalian jadi islah. Islah itu apa? Untuk memperbaiki kesalahan. Maka tidak mungkin memperbaiki kesalahan, harus dimulai kata Allah, wa in ta'fu, kalian untuk saling sami jeung dulur Pak, osok ayat teh urang jeung dulur potensi bermusuhan. Mungkin gara-gara warisan, gara-gara ngurus kolot, gara-gara nginjem duit teu mayar-mayar, bisa jadi musuh. Tapi apapun persoalan, masalah, nah tetap dulur mah tetap tetiasa Pak, gara-gara orang aya perselisihan paham, entah persoalan warisan, entah persoalan lanceukna mangantep ka indungna, adina nu capek, jadi we kasinggung gitu. Banyak kan macam-macam persoalan itu. Tapi apapun persoalannya, tetap dulur moal bisa dihapus oleh persoalan. Tetap maka kedepankan untuk saling Apakah cukup ya Allah saling memaafkan? Tidak, kata Allah. Wa tasfahu, dan kalian harus melapangkan dada dan sekaligus menyelesaikan masalah yang menimbulkan konflik. Jadi itu cukup saling maafkan, tapi masalah nu nimbul sehingga jadi pasya apa? Selesaikan. Oh, geuning pasya teh gara-gara hutang. Buru-buru biang keladina selesaikan. Kumaha cara selesaikanna? Duduk bareng, daripada pasangka-sangka silih tuduh meningge duduk bareng. Kang, naon? Abi rumasa boga hutang can mayar. Tapi akang ulah sok beja-beja kabatur. Abi era. Matak abi teh kamari teh era, matak keuheul ka akang di dieu nelpon kasih Ucu. Si Ucu salah tanggap, jadi pas saya duduk bareng. Atuh selesaikan persoalan yang menimbulkan konflik. Kenapa? Kita hidup ini bukan untuk bertengkar. Tadi teh hidup ini untuk memberikan kasih, untuk memberikan saling memberi kebaikan. Wa tasfahu, dan naklah engkau tasfah teh tina kalima anu islah atau tasfahu untuk lapang dada. Dan memang sulit Pak dek memaafkan kumaha lamun teu lapang dada. Dek nyelesaikeun kumaha masalah lamun masih aregois. Sulit kan? Maka disinilah perlu ada kesadaran yang dalam betapa memaafkan dan lapang dada itu penting. Bagaimana Ustadz caranya? Ini ada tipe Pak. Upami orang keur aya kesel, jangan bicara. Sebab bicara orang kesel, hati-hati. Bakal muncul kata-kata yang membuat orang tersinggung. Maka kalau orang kesel, ibu kesel ka suami mending naon? Jempek. Ngan kade jempek teh bisa jadi penyakit Bu teh. Bener, bisa jadi penyakit Pak. Bagaimana caranya? Pegang hati, baca Alam Nasrah sambil nahan napas. Diam, tarik napas, baca Alam Nasrah. Setelah selesai Alam Nasrah, keluarkan napas teratur. Ulang 3 kali. Supaya tadi nafsu betul-betul tertekan. Dan itu tanpa disadari, bacaan itulah orang hakikat ngadoa nyungkeun dilapangkeun naon? Dada. Alam nasrah laka sadrak. Wa rafa'na alam nasrah laka sad wa wadana. Karena tadi persoalan-persoalan tidak terlepas sempitna hati, tidak terlepas beban anu berat. Kan gitu. Itu kan yang menjadi penyebab-penyebab munculnya konflik. Maka tidak ada cara, mintalah kepada Allah, baca Alam Nasrah sambil dipegang Pak. Diam. Maka bapak lamun istri cerewet, bapak tong nyarios. Ustadz atuh dan ganeng, nya alhamdulillah da boga ceuli Pak, nikmati aja. Dianggap radio naon. Sebab istri mah Pak, lamun aya kakesel jempe jadi penyakit. Matak bumpat teh muka kesal ka mana? Kana naon? Bibir. Tah eta mah kudu dimafhumnya. Da naon? Eueuh deui panglumpatan ka kesel teh awe mah kana naon?
ngecebrek. Oge hebatna wanita mah aya kata-kata nu sarua lamun can 8 kali ngulang-ulang asa can puas. Terus teh Bu, aku we lah. Matak bapak ulah jengkelnya, da bapak tadi geus ngaharti. Ngan apakah cukup sakali? Awewe mah teu cukup sakali simkuring ngawartosan Pak. Lamun aya kakesel ka salaki, mun ngomong teh pasti moal kurang ti 8 kali ngulangna teh. Bahkan bisa sampai 20 hiji kali. Matak lamun bapak istri ngomel can 8 kali tanya, mah karek genep. 2 deui. Itu minimal 8, maksimal 20 hiji. Matak lamun 8 can anggeus nyantai. Da aya keneh sabaraha? Dugi ka 20 hiji. Bener Pak teh. Reres teh ibunya. Lamun can ngulang-ulang teh asa tanaon? Asa puas. Asim kuring ngawartosan teh ka lalaki da eta mah ilmunya supaya urang teu mudah kapan tadi teh bijaksana memaklumi gitu. Maka aya we bahasa orang Sunda mah mun pasehat teh kudu rep pok. Rep hiji pok insyaallah telah selesai. Anu jadi masalah pok dua nana. Yo ngomong saha nu ngadenge. Masalah teu selesai. Dua nana jerempe. Rep ieu teu selesai keneh. Naha pabaud-baud we. Ngomong henteu, anggeus henteu. Tah maka ceuk bahasa kolot mah rep pok. Gitu. Apakah cukup saling memaafkan? Apakah orang cukup melapangkan dada? Tidak, kata Allah. Wa taghfiru, dan kalian ampuni. Dan sekaligus minta ampunan kepada Allah. Kenapa? Satu kali kita bertengkar dengan pasangan, apalagi anak durhaka ke orang tua, itu menutup keberkahan. Itu sebetulnya Pak. Maka hindari bertengkar dengan pasangan, hindari anak durhaka kepada orang tua. Orang tua ge tong mancing-mancing ke budak teh. Sok aya kolot mancing-mancing budak dari durhaka. Mata bijaksana orang tua. Karena budak sebetulnya mau rek durhaka, Bu. Ngan kolot nggak sok naon. Mancing-mancing wae gitu. Sehingga akhirnya tingkat kesabarannya terbatas. Sehingga akhirnya anak mengeluarkan kata-kata yang membuat orang tua tersinggung. Itu durhaka tetap alasan apapun. Dan itu akan menjadi celaka untuk anak kita sendiri. Maka tidak ada lain saling memaafkan, lapang dada, dan mohon ampunan kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah Ghafurur Rahim, Dat yang maha pengampun, Rahim, dan Dat yang maha kasih sayang. Allah saja yang punya kehidupan ini maha pengampun Pak. Masa orang itu maha hampura? Allah yang kasih sayang kepada makhluknya. Maknya orang tanya ke pamajikan, tanya ke suami, tanya ke orang tua, tanya ke dulur. Hong Allah sendiri tinggal seueur teu jalmi anu doraka ka Allah. Seueur, tapi Allah Rahim teu tetap ke mereka. Rahim. Loba teu nyeun dosa ka Allah. Seueur, tapi Allah menunggu gak orang minta ampunan? Menunggu. Kenapa? Hong Allah Ghafurur Rahim. Maka kata Rasul, berakhlaklah seperti akhlak Allah. Allah maha pengampun, kita juga kudu mempunyai sifat pemaaf. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan saayat janten ilmu. Kanggo orang rumah tangga betul-betul terjaga sampai orang bahagia di surga. Da urang teh nya rumah tangga teh lain deuk pasea, tapi deuk berbuat amal soleh. Kalaupun ada kesalahan, mudah-mudahan ku Allah dibimbing. Maka tong ditinggalkeun doa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu doa langsung Allah yang ngasih. Maka itu di surat Al-Furqan, barang siapa orang yang tidak melepaskan doa itu, maka insya Allah rumah tangga keluarganya akan diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah, kumargi terbatas waktos, mudah-mudahan satu ayat janten ilmu kanggo urang sadayana. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.